Keimah cu University of Missouri Extension in Patrick Bayeris ka si. Mah muicawl ah hin lo chung le dum chungah rawl ṭuannak ah hi ti hi zeitindah hman a si kan chim lai. Hmasa bik ah cinthlak toihnak ti lamsial kong kan chim lai. Hi ti lam hna kong he aa pehtlaimi ralrin awk pawl kong kan ceih lai. Mah dih cun zeitindah phundang in titoihnak hman khawh an si ti kong kan ceih lai. Tilu a hmemi le tipan overhead irrigation kong kan chim lai. A hnu bik ah pep in titoihnak kong kan ceih lai. Dum toihnak tipep hna hi an i lo dih lo. An i lo dih lo. Ṭhial khawhmi ti tipep le ṭhial khawh lomi tipep kong ka chim lai. Cinthlaknak in kan hmanmi ti tam deuh cu hmunthum chungin kan hmuh khawh. Zapi hmanmi, cozah lakmi ti, mah ti hi caan hmaan tein hneksak an si. Mah ti hi caan hmaan tein hneksak a si. Cun khuapi, khua asiloah ram chungah ti nawlngeitu nih an luhter. Hi ti hi cu a him. Phun tampi in hmang khawh an si. Ti thil an siseh, ti, ti ah siseh, ti ah siseh, rawlṭuannak ah siseh, rawlṭuan hnu zongah lo le dum chung i hmanmi ti kan hmuhnak a pahnihnak cu tikhor ti a si. Tikhor ti hi tam deuh cu an him. Sihmanhsehlaw hneksak lo ahcun mah ruahnak cu na cohlang kho lo. Cucaah a tikhor ti hi a himmi an si le si lo hneksak hmasa hi a biapi ngai. A donghnak ti hmuhnak cu tidil le zeibantuk hi dah tidil tahchunhnak an si. Hiti hi lo le dum chung i a hman lengmangmi ti ruah a sur tikah amah tein aa khongmi an si. Hi tidil hna cu pawngkam he an i tawnghtham peng. Hi ti chungah hin a zungzal dengmang in rungrul an um. Theih ṭhan zungzal dingmi cu dingmi a simi cu ti kan hmanmi hi rawl ṭuan caan le rawl ṭuan hnu hmanmi cu cu dinti tluk an si awk a si. Sihmanhsehlaw tidil pawng zong hi an thur tuk lo ahcun cinthlak toihnak ah kan hman khawh. Lo le dum chung cinthlak titoih dan phunhnih a um. Duhsah tein a dor in dorh in siloah a theh in theh. A thlorh siloah a dor in dorhmi ti cu vawlei ah dorh colh le vawlei cung deuh in dorh a si. Cinthlak hna kha ti nih a tongh hna lo. A theh in thehnak ahcun ti nih cinthlak a ningpi in a cinter hna. Ti a him le him lo kong biahalnak a um a si ahcun a dor in dorh ti hi titoih dan ahcun a him bik. Zeiruangah ti ahcun vawlei ri tein toih a si tikah cinthlak kung kha an ro. Sihmanhsehlaw vawlei ri te i a ummi cinthlak caah cun hi bantuk himnak hi aa thei tuk lo. Asiloah a hram in a vuimi cinthlak hna ca zongah vawlei chungah cun ti he an i tawng thiam. Sihmanhsehlaw buaktlak in cun a dor in dorh hi a him deuhmi lo chung le dum chung cinthlak titoih dan a si. Tipep lu vialte hi an i lo dih lo. Lo le dum chung hmanmi tipep lu phunhnih an um. Phunkhatnak, dum ca i hmanmi tipep lu cu din awk ṭhalo tipep lu a si. Hi bantuk tipep lu hi kuang khat siloah hmunkhat te ti toihnak hmun ahcun a za ko. Sihmanhsehlaw din awk ṭha tipep lu cu kan herh tikah din awk ṭha asiloah ti ṭha deuh kan duh tikah din awk ṭha tipep lu hman ding a si. Bianabia ah kut ṭawlnak hmanmi ti, thilri thianhhlimhnak ah hmanmi ti le rawl le tisik anhnah ṭawlnak hmanmi ti cu din awk ṭha tipeplu in a rat awk a si. Cucaah biatlang komh ah ti kan hmanmi ruah tikah hin cinthlak ding zong ah a hmasa bik ah khoika in dah hi ti hi a rat ti hi ruah chih a hau. Ti ratnak hmun thum acozah ti, tikhor ti le tidil ti nan theih. Cinthlak ti kan toih ning zong hi ruah chih kan duh. A dor in dorhmi maw kham hmaan asiloah kha a hmaan siloah a theh in thehmi dah kha kan hman. A donghnak ah tipeplu a hmanmi kha amah tinhmi te ah a hman. Ah hman. Cinthlak ti toihnak ah din awk ṭhalo tipeplu kha hman awk a ṭha ko din awkah. Tipeplu cu din awk ṭha ti a herhnak vialte ah. Keimah cu University of Missouri Extension he rian a ṭuanmi thingthei kung cin le theitlai chuahnak he aa pehtlaimi lei ah a thiamsangmi Patrick Byers ka si.